Lavastust vaatama tulles ma teadsin ainult, et ma tulen vaatama kodutuid lapsi. Aga esimestel minutitel mul oli hoopis tunne, et ma olen valel etendusel, ma olen kuskil küüditamise tseenil. Kõik need videoklipid, hääled, meeleolu, lavarekvisiidid, kõik viitasid sellele. Aga kui see kõrvale jätta ja vaadata tervikut, siis lavastuses oli 5 inimhinge, kes ei teadnud täpselt oma kohta. Nad ei teadnud isegi oma täpselt vanust. Neil ei olnud nagu mitte midagi, aga samas neil oli nagu 4 inimest kõrval. Aga samas oli näha, et mõni tundis süütunnet. Nad olid kohati väga üksildased, aga samas selle mudeli saab ka ju meile tänapäeval panna. Kõik kehtib. Kuidas siis ennast aidata, kui sa oled üksi jäänud? Oleneb stsenaariumist. Minu stsenaarium näeb ette seda, et ma mõtlen läbi, miks ma nii tunnen, mis seda tunnet põhjustas, miks see juhtus, kõike siukseid küsimusi läbi arutades võid endale vastuse leida. Ja ehk saad ka neid mõnele inimesele jagada. Vahest võib täiesti ootamatult see lahendus tulla, vahest võib see inimene tulla, keda sa ei oodanud, kes sind ära kuulab. Lahendusi on palju. Lisaks sellele on võimalus liituda ka erinevate organisatsioonidega, kus sa saad üksildust leevendada. Näiteks mina olen lasteõiguste saadikute võrgustikus, tänu sellele ma saan aidata lapsi ja noori, saan aidata nad enda teed leidma ja see kõik aitab sind ka ja sinu üksilduse vastu. Kui olukord on nii raske, et ei leidugi nagu väljapääsu, siis mina soovitan magada üks korralik peatäis. Ilmselt kõik me oleme aru saanud, et õhtul ei pruugi mõtted nii helged olla kui hommikul pärast mõnusat tund. Nii et see on kindlasti esimene asi, mida teha. Teiseks jätkuvalt võib organisatsioonidega liituda, lasteõiguste saadikutega noortel, erinevad poliitilised organisatsioonid, kultuuriorganisatsioonid, võib kirjutada ka erinevatesse organisatsioonidesse, et kas ma võin näiteks vabatahtlikuks tulla. Võimalusi on nii palju ja kui sa neid otsid, siis neid tuleb aina juurde.